chak thong một thiên rồi bà rồi ek ta đây chak thong một cái nào chak cái đồ du không gì ra bung bà rồi chak cái làm gì ra nào chak boleh ba lo ya lu ni chak tu Ina, ay dapat ka lugar nang ganda pa din nila mo. Lo ba? Lo. Sabay mo. Dada, hayang hindi ka ito. Ako na di pa kala ito. Nung na pa kala ito, ikarap ito. Dada, give shala uri ba. Kari. Washi ay thabak tawge mado. Yo. Mga ko re. Mau terus masuk kang dana.